En el 4315 de igual forma otro derrapado para perímetro de Lindavista, Alex. Ya trabajándolo. C6, 12 se va a multiplicar la llamada. ¿Despacho? Dígame. Gracias, Julio 4246, designado para Tepepa. Se va a realizar conferencia con línea de mando ya que la fuga va a ser en función del